Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Dhaka Tribune News yián, Rohingya children forced to change name it ethnicity to attend Myanmar school. Rohingyar fuain ókkolore iskulor mazé bótti óibolla buli namore change goríyore, namore luwaiyore, ethnicity re luwaiyore, Bormar nam diyore gola forer. Dhaka Tribune yiánore news ore leikké, Rohingya ókkolottu report loiyore baade den hoór. Yar baade añárar Rohingya blogger or ziba niki director asé, ziba U Nay Soe Lin bái, Nay Soe Lin or report loiyore leikké, a very small number of Rohingya children had gotten the chance to get admit to a school with their real name after 2012. 2012 óite, 2012 baade lóti yore beci hom fuain asé iskulot golibolla chance faiyé, beci hom fuain nizor nam loiyore do iya loiyore. Monir Ahmod hoódde íba uggwá Rohingya, ziba niki they had to use the name Momoni. Toi Monir Ahmod hoódde íba ira asé log goli den Momoni buli hoi nam diyore. Toi endilla beci beci fuain ókkolor example ore dahaiye, beggúnore asé Moga nam diye. Yar baade hoódde ki, ze zagar mazé 1000 fuain Mondu iskulor mazé final exam diye, ere 200 foijjonto Rohingyar fuain dibolla attend ói no fare. 200 do Rohingyar fuain no óibo, baki beggún Mogor. Ei hísabe Moge Arkanore Arkan Mogor dec banaibolla tara plan do master plan loiyore tara gori zadde yián. Only 200 Rohingya students have reportedly, de, cúde 200 fuain e bosór Arkan State ottu, fura Arkan ottu first class or entrance di faijje de 200 fuain Rohingyar. Onno 1000 fuain exam diye de er bútore Rohingyar sáte 200 fuain de asé di faijje de. Rohingya right activist Nay Soe Lin criticized the diplomat, ziba niki Rohingyar Nay Soe Lin asé, Rohingya activist, íba eda asé criticize gorer de, íba hoódde ki, eda asé yián ekkán Rohingyare ze uggwá Rohingyare genocide, endilla ethnic cleansing, endilla persecuted, yián ekkán asé persecuted or bútore, yián 1000 en hoiyore criticize goijjé hoódde. Rohingya village have dual names. The Rohingya village also have. Dhaka Tribune de asé ziba niki reporter de asé Rohingya ókkolottu fusár goijjé. De Bormar mazé farar namó de asé diyan, ekkán Borma nam ówa fore, ekkán Rohingya zubanot hoi fare. Endilla bout bout farar nam ókkol hoiyé, Inchong, endilla Jigampre, en en hoiyóre de asé beggún farar namó tara hoiyé. Endilla mazé hámaka diyan nam táa fore en hoiyóre. Yián Arkanottu de asé Rohingyar de nicana de asé musi félaibolla buli tara uggwá free plan goijjé de Moge. Yián o Dhaka Tribune report ot mazé tuli aiccé. Amar ziyán news tulle yián óilde UK Parliament, British Parliament or news. Minister questions on UK aid program in Bangladesh and Burma. British or torfottu ziba niki Borma do Bangladesh or mazé sáaijjo gorer, donation gorer, to tara sual gorer, tara endilla system goriyore tara sáaijjo ókkol gorer, to sáaijjo ki borabor Rohingyar átot foóñser naki ar oinno zagat zar, ar íba hondilla gori íbare dolar. Íbar ze uggwá British or torfottu, to inor evidence asé hondilla ór no ór. Aiyédde mongolbare arekbar tara evidence section uggwá tara question and answer or uggwá solaibo hoór. Toi kiyólla buli hoile ehón donation ókkol gorer, Bangladecor refugee camp ot gorer, inor de asé sóiyi document tara properly tara inor receive gori farer. Fore Bormar bútore tara zin niki donation ókkol gorer, inor de asé sóiyi juabdehi British or ziba niki development ministry asé, íba juabdehi gora forer, etolla buli tara de asé yiánor uore British or torfottu ziba niki Department of International Development ziba niki asé, zibare DFID buli hoó, tara de asé answer and question or mazé tara de asé aijja mongolbar din, hás gori Borma do Bangladecor Rohingya koumor te uggwá tara donation goijjé, íbar uore Westminster room number 6 or mazé tara de inor babote discuss goijjé. Toi hás gori aró dhoóñr donation diya foribo. Ehón 2018 or mazé Rohingyar ze uggwá Bangladecor mazé tarar safety lla buliyore, tarar security lla buliyore, uggwá donation diya foribo. Íbar babote tara Department of International Development ziba asé, íbar torfottu donation íba gore de etolla buli, tarar de asé ziba niki minister asé, development minister, íbar torfottu de asé aijja British or mazé hás gori Rohingyar issue yiánore samne rakiyore, Rohingya crisis hoódde yiánore tara har time or mazé samne rakiyore, tara de asé ham goribolla buli yiánor uore tara mocuwara goijjé. Hás gori ki buli hoó, International Development Committee ziba niki asé, ítarar torfottu hás gori Rohingyar issue r uore tara interest do tara de asé diye buli yián zanai.